Hello, it's a beautiful Sunday ngening aldo ngeni. Mag-gym tamu at bayu tamu munta keng gym, sali taya pa mung palabok. Iba pang Oteng, pila na kasing aldo, mamita ya namang palabok, lalu't natatakam ya karetang videos a popost ku keng Facebook. So, ngening aldo ngeni, kapamu, magbalik tamu. Atin ku kasing apansinan nandin maglakad ku keng kilub na ning Market Plaza. Habang maglakad ku, ayan, etu da katamu retang tau mikakilala kekatamu, dakal a salamat. At ayan, habang maglakad ku, lawen ku ring anggang magtinda at taung lalabas kening hallway ini, atin kung apansinan. Bakit ba kaya keng karakal da na ring makapaskil at ating batas, e pa rin mamako at e la pa rin tutukunan deng maglimus a tau keng lugar tamu at keng mialiwang lugar, bagkus atin nang makalage signage na bawal ing maglimus at bawal din ing mamie limus. At makalage din keni na atin yang multa. Wa, karagul na, 3,000 to 5,000 pesos ing multa, depende pa ita ketang kekatamung offense. Nanu ya ba ing anti-mendicancy ngeni? Bakit ne ba pa-implement ning gobyernu at ninu ring agency or department a mamuntukan para implement ing batas a ini? Kang nukarin tamu munta keni kilub na ning kekatamung palengke, manakit ka, maparap yang simbahan, harap na ning City Hall, harap na ning Market Plaza, akit mu la reni. Pero bakit pagsawalang bahala tala mu deng makanining klaseng batas keng lugar tamu? Nyang misan, pinost de ini keng CIO page na ning kekatamung city. At mebigla ku karetang komentu. Na kung karakal ikit a negatibung komentu, pero atin naman din na maayos at masanting a komentu na kung kapilan, aisip ku, bakit ali ke kaya ipaliwanag ini? Sakali baka atin kayung akwang information. Ining sasabian tamu, menibat ku keng research, at ipakit ku la pu kung nukarin la pu pegmulan ding kekatamung sasabian a reni. Ayan, according pu keng Dalog Phil Project, Malacañang, Manila, Presidential Decree number 1563, establishing an integrated system for the control and eradicating of mendicancy, providing penalties, appropriating funds thereof, and for other purposes. Ing batas pu ngeni, ali ya pu megawa para maging discrimination para karing pakakalulu, lalu na especially deng maglimus. Ing batas pu ngeni gewa de para protektahan de ing social justice and protection para karela. Ayan pu, makabili ya. Whereas the promotion of social justice and protection of life, property, and dignity of the citizenry in endangered by rampant mendicancy. At nung apapansinan yu pu keng bandang lalam, apansin ye pu ing lagyu na pung Ferdinand E. Marcos, ing dating presidente tamu, iya pa pu, at kaya ya pa pu menibatan ing batas a ini at iya pung meg-approve, anya pung June 11, 1978. E ku ne ngan pu babasan buo. Nanu ya nga pu ba ing layunin na ning kekatamung gobyernu, lalu na ing kekatamung local government, ing City of San Fernando, Pampanga, and other provinces and cities? Nanu pu ba ing layunin da? Tara, pisabian taya. Umpisan taya pu ketang social justice and protection of life. Nung apansinan yu pu, atin pu laging mag-rescue o mag-reach out kareng, especially kareng kayanakan na maglimus keng lansangan. Bakit? Dahil pu, keng pung pamag-stay da keng lansangan, pwede la pung maaksidente deng anak. Buri tamu pu bang miras pa keng makanining sitwasyon? Na atin pung anak a badyaw a melaparis keng Metro Manila at metung sanhi na nita ning kayang kamatayan, ding dahil keng barya, kapalit ne ing bie na ning anak na sana mamialung ya at mag-aral ya. At ngeni, nanu pu ing gagawan na ning City Social Welfare para mamie yang saup at patatagan na la deng dignidad da reng taung maglimus a reni? Kasalanan na pu ba ning kekatang gobyernu nung bakit ali la tutuknang deng maglimos? O kasalanan tamu? Dahil patuloy tamung mamie, ali ku pu pwedeng sagutan ita. Ikayu pung sagut kanita dahil ikayu pu ing mas makabalu kanita. At ayni pu, pakit ke pu kekayu ing metung kareng masanting a programa na ning CSWD, ing ausan da pung Alternative Educational Session. Ing pung programang ayni para ya pu karetang anak a me-rescueng maglimus at kasalukuyan ali la mag-aral. At ini pung programang ayni is mag-encourage ya pu kareng kayanakan, especially deng pung maglimus, na mag-aral at pagpursigaan ing karelang pamag-aral dahil ita ing karunungan, ing bage da e da pwedeng panakawan ninuman kekatamu. At lugud na pu ning Apung Ginu dahil keng programang ayni, a-encourage tala pu deng kaanakan na ali mag-aral na mag-aral at sinopan tala pin pung mag-enroll kareng mialiwang eskwela anya pang milabasan a banua, at ngeni, anakung kasaya, patuloy la pa rin mag-aral deng anak at atyu na la keng pormal a edukasyun. At ngeni, dumaku ta naman pu karetang kutang na nanung gagawan na ning gobyernu pangaras kareng kekatamung kapatad a katutubu. Ayan, metung ya pu kareng patunayan na atin pung meyaring kolehiyu kareng katutubu, ing lagyu na pu i Dexter Valenton, a meyari ya pung BS Criminology keng pung lugar a eskwela, kung nukarin ku rin pu megaral na metung yang kareng alma mater ku naman pu. Yan pu ing katunayan na atin ya pung agawang mayap ing probinsya, ing gobyernu tamu para kareng kekatamung kapatad a katutubu. Aliwa mu pu i Dexter, atin pa pung aliwang meyaring kolehiyu na megaral la rin pu keng Central Luzon College of Science and Technology, na nukarin tamu megaral, at deta pu, pepagaral na la pu ning kekatamung gobyernu. At keng balu ku pu, ali ta la pu di-discriminate deng kekatamung kapatad a katutubu na munta kening lugar tamu, hanggat ila manintunan la at ali la maglimus, ali ta la pu ibawal. At ngeni, sagutan tamu pu, bakit anggang ngeni dakal pa rin pung maglimus keng lugar tamu? Kalagua na mu pu ing sagut. Kasi pu, atin pa pu at dakal la pu reng susuporta karela. Kung nukarin, ing pamamie tamu pung limus karela, maging sanhi ne pu ning karelang kultura. Opu, kultura. Ing kultura pu, ita pu ing bage a kakasanayan na ning metung a tau. Pag mehubug kaya na itang matsurang paniniwala ay kumimkim ya keng isip na at pane nang ita ing gagawa na, siguradu dala na ita angga keng pangatua. Itang 5 pesos, 10 pesos o 20 pesos a bibie mu kaya, bie mu nya mu pu keng paunakan yu. At nung talagang bisa kong sumaup, una yu la pang saupan deng kamag-anak yu. Dahil pagpatuloy tamu pung susuporta at mamie limos kareng taung maglimos, lungub pu keng isip da na ali da na pala kailangan manintunan. Dahil atin naman pala at atin mamie karelang pera keng dalan. At dahil patuloy pa rin pung dakal bibie karela, meging ya pung kultura ini, kung nukarin, inisip da na na ita ing karelang kapanintunan. At kareta pung e mikabalu, yaku pu pala i Jeffrey Villanueva, na metung kareng implementor na ning anti-mendicancy program at dati ku pung meging focal person na ning batas a ini. At ini pu, sabian ku pu kekayu, metung tamu pu kareng kauna-unaan a sinambut or awardee na ning Panata Ko sa Bayan Awardee 2021 National Winner, Best New Social Technology, ing kekatamu pung programang Mendicamp. At keng kabilugan na ning Pilipinas, ita pa mu pu ing ating makanitang programa na pigbiliban na naman ning nasyonal at ita mu ing inirang na winner na mag-implement a makanitang klaseng programa para kareng kaanakan a mangailangan suporta at lugud keng gobyernu. At ngeni, ninu pung ating pagkukulang? Itamu pu ba na patuloy tamung susuporta keng maling pananaw na ning metung a tau? O ing gobyernu na gagawa neng egana-gana para baguin at tubugin da la deng taung areni? At ayan pa pu pala ing metung kareng programa tamu na gardening para karetang matuang maglimus. Didinan tamu pung makanyan a programa at susweldu la pu keng gobyernu at detang karelang atatanam, ikarela la rin pu, ila rin pung makinabang karetang karelang atatanam at bunga daretang prutas o guleng karelang tatamnan. At inform da kayu mu pu, ing akit yu pu kening video na ini na maglimus, metung ya pu kareng benepisyaryu tamu keng 4Ps na kung nukarin, kayabe na itang kapatad na, na tatanggap lang regular a pera keng gobyernu. Kaya ulitan ku pu, nung atin pung batas a pa-implement keng kekatamung lugar o ordinansa, dapat taya pung respetuan ini. Dahil deng pung batas areni ay gagawan da la para pu keng kapakanan da reng kekatang kapwa. At ing batas kapilan man batas ya pu, at ala pung tau ing mas makatas pa kareng saligang batas tamu. Oops, kapamu, balamu makuwentu ku, atad ke pala ing palabok nang Bapang Oteng, baka ikua na nang mebang na sinini. Tara, saupan yu ku pa pu, atad taya kang Bapang Oteng. Ay, ini pala i Bapang Oteng, atad ta ne ing kekatamung palabok. At ing tau ngeni, nung apansinan yu itang metung nang gamat ay makabaluktu ya, dahil i Bapang Oteng pu ay paralyzed ya pu kapit nang katawan, pero dati pu, iya pu ing metung a mangasanting talagang katawan keng lugar tamu. Dahil hinirang ya bilang metung a bodybuilder 2014 keng lugar tamu at masanting yang turu, pangaras keng pamag-gym, ita nga lang mekasakit ya at me-paralyze ya ing kapitnan nang katawan. Ayan, mengan ne rin palang palabok at yaku, e ku ne binanten mangan, banten ke pa wari. Ing gewa ku, meg-gym na ku, at kayari kung meg-gym, megpainawa na ku. Ayan, lawen ye pu, nung apansinan ye, aliwa ne pu lakad dahil nga pu, atin ne pung kapansanan. At kayari ku nga pung meg-gym, e ku na pu binidyo, megpaalam na ku rin pu, at meg-ayus na ku para muli dahil para gawan pa itang adwa tamu pang obligasyun keng bale. At saludu ku kang Bapang Oteng dahil despite na ning kayang kapansanan, magsikap ya para kareng pamilya na. At saludu ku keng tau ngeni. At balamu, pengari na rin ing turing ku kaya. Angga na mu pu keni, dakal pung salamat, sana atin kayu pung atutunan kahit makananu mu pu keng kekatamung video ngening aldo ngeni. Muli, dakal a dakal a salamat pu.